Mat yng Nghaidhlige agus fáilte gan Naidheachd ann sa Gàidhlig shimplidh. Naidheachdan an Dàmhair. Bhí ròbotan a ionnsachadh na Gàidhlige. Tá sgrùdadh go dhéanamh le Oilthigh na Gàidhealtachd na Eilean, Oilthigh Dùn Èideann agus Quorate Technology Limited. Haiad a togail siostam aithneachadh-gutha fèin-obrachail ASR. Cleachaidh Siri agus Alexa an siostam sin. Bidh go thuigsinn nuair a bhíost tú a bruidhinn. Tá Ollamh Uilleam Lamb a stiúradh. Roinne dá phráiseacht rá a chuspar seo. Tá iad a cruinneachadh faclainn ráite agus scríobhte ann sa Gàidhlig. Ionnsachadh a phrógram as na faclainn ud. Héad craobh-pailme a chéad bliana a ghuair a dhearg síos ann an Dùn Èideann. Fèin-obrachail an seòmar-glainne ath-nuadhachadh. Tá an seòmar uair agus go bhriseadh. Cha nach an craobh rá-art. Tháinig an craobh Bermuda ann 1810. Héad na taighean-glainne a strippeadh gan chlachan is Eilean. Péintí agus cáiricí luchd-obrach gach rud. Bhí na taighean-uair ann an 2027. Tá ágann na pailme ag na Gàidhligh. Tá sean bhochan cíopa rúréig ann an Eilean aige. Tá oras dúchas aige go réig. Tá iad a siúrigh barachge 3,500 nád. Sé seomar a bhean a hain. Tá balla íasal ann an méan. Tá taibhbeach tuamh mui. Tá stómh ann á loscas fiogha. Tá carstealach go dhearann pól rís. Thuirst oras dúchas aige go bhfuil féime ath-nuadhachadh agus leis a shéan. Thuirst iad nach téideadh rís an taraigh as móa. Tá iad a géirí neach a bhíodh a furach ann sa chorasnach. Cheannach oras dúchas aige an Eilean ann 1947. Sé bíonn chorasnach go hain. Tá imig tripleteach rán le uachtaráin neamh-láthaireach. Bhí farapais an baise gal na cruinne ann an dún phríosis albailh ann an 2023. Rugadh Craig Patrick meach go bhfuil san scíre. Aithneachadh le baise galan ann 1810. Tá páirteann i an Tour of Britain a bhí ann an dún phríos is galbailh. Bhí seo a chéad farapais baise gal na cruinne. Bí iad a tabhairt leis 3 farapais an déag mar tachairis a bhean. Agus bé sin Naidheachdan an Dàmhair.